Kinaona kiri Muritwa mworo ragitete boya kiri kia KCPE ende ache wirigiro boya ta form 1 unto umetenjete kuchumba na nyama ya Weru TV na RFM Kwamurika runu ra Jeremiah MWENDA kuma mutu ati nende mtoendi boya na iritirete na kuma mwike chukuru na mudhomithi otheri ni class chabari na kulikithia Iran kuromba ni mtu wendi boya uraumba kuirita antezi kenda mbuyuri kiroto kiu ndege ya ndona ba mutezi ya jadi ndira ba milie kwa kidumba ndi ba ukanda wa ibali umo buze murungu gake ya amwatanirie ona munyanyoke Niromba arirarira na Jeremiah MWENDA urai muthaka arathomagira cukuru ya St Anthony Nginyo na agwata maxi 368 na ende araromba mwendi igwega ibumirie kumutethiria kuthungira acukuru ya secondary na mwendi wega uju arikia na kuonekana ndari gitandene gwakwa ndirathikira news cia mwana akiromba gotethio mbete gukuruka bwega na ore uju wa kuga na kuromba ngai ya monekanirie munyanyo wene kendomba kumusupport kuendelea au ange kanywa kau karangwata na ndirakithikira kanywa kanga iga kembarairia ya kemberaga murethi jukia mwana uju umugwatie kuthoma nikyo narua ndatuma antu bako beja kumuyukia nikenda tumu prepare gwita skuru February tariki 6 omba ko ripoti gembe boys tugo ye munthi yatwika anion tugo MWENDA ajiritwe kigongwana kya kiruthiro cukuru ya primary ya St Anthony gitongoretwe ni Father Francis bai agetumire boya utethi nyanto baraba ngina kinyo kumenya twaro bomu dadi meno dali me family yao na nyumani bacho kiankatho kiri mwendi wega uju ebumiritie gutetheria mwana uju ndabwithiritie kiru kia KCPE au ndawata max 368 lakini nonto bothe nira ciari mucie uti wirigiro bwari obo wita secondary no nonto ndarombere antu bawendi boya pombo ntethie kenda mba kuyuta kwa ndaitari na ki antu bawendi boya Dr. Ben kwa asante sana kwa kunjitolea kwa Murungu akutharime na utethi bangi na bangi guthira gilasi tindonere ndiona bonge bakwethia na igura tuwekire mutethi no aguyira au na itukuwa ibwe atharimwe na ringi atharimwe na ndo bakoya mono amwendia na uti akwirengithira ndi na wiriro bwa kumwetheria noni tukiwa ngai atharime Dr. Muritwa Ben ura wonere matangazo yara yareo akarinde gurumethene yawe na arari ngwene ciawe araibwo museo gutontomega ina akiwa kandonere imbaterio karana ba bena antiawe kwa mwankarera ngai ya mutumira muraika amutethie. Worry is useless, cry out for help. Sawa sawa. And this is exactly what we did. Tukapitia katika ETV ya Weru, hata Mungu ako online. Anapitia huko online and then anafika Ginyo. Anachukua maisha ya mtoto kama huyu ambaye tunajua kutoka sasa maisha yake yatabadilika. How I wish tuko na watu wengi ambao wanaweza ona kuwa maisha yetu yanabadilishwa na wale watu wengine. In fact, we should be friends to each other. na kuruki iyogu iboritie mwana uju MWENDA na erutanirie nontu ikanya na munyaka onete kumania na mwendi igwega uju nikenda thinambe na kugarura uturo bwake banyumani na tikebungania na anthuki enthuku kana antu babamba kwa mwangarataniria methomo make magerio muno omba gwita akaethera kundi ya mandawa ja kulevya ekumunta mashindano bangi mukananie nana jababu agetanya nabo nete eterekera yekiagirite skuru kuthoma na Murungu akamutharima aka daktari results yake yare cia tangashwa itona kana kena 200 marks 260 marks kaichinda muno na 100 marks so kongo kwera Jeremiah eto ciomie nara igembe boys ogwatanira na antu bara baina metere mikarie me ngwetete cukuru akawita ngwe mesatha te bati gucetha cukuru na ngwe go cukuru abati gwita koya karamu ne uku agarande cukuru kinyana baetura agarande cukuru ora retha chena na kwa tuwe kabe
maxi ciaga ningona no abate maxi saiti ya ibu bwanka karia boya kuma nginyo Gembe North Betan Class Chabari.